Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Salam daripada Borneo. Salam keberkatan. Ya, Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Tuaran. Baru buka sebulan 1 hari. Hari inilah. Jadi Alhamdulillah hari ini kita ada satu perkongsian Avanza. Di mana Avanza ini aduan dia ialah aircon tidak berapa sejuk. Dan macam seolah-olah ada bunyi kasar di bagian kompresor. So seperti biasa, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu diberkati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang menjadi perbahasan hari ini adalah berkenaan dengan Avanza F651. Sebelah sana tuh, boleh kameramen ke sana. Ya, oke. Jadi ini Avanza dia, di mana hari ini kita ada buat perkongsian 3 perkara. Yang pertama sekali, kenapa tidak sejuk itu aircon dia. Yang kedua, apakah kepentingan flushing. Dan yang ketiga, apakah hasilnya setelah kita flushing. Jadi apakah punca tidak sejuk, satu. Kedua, apa kepentingan flushing. Ketiga, apakah hasil selepas kita flushing. So di hadapan kita ini seperti mana hari ini, berapa hari bulan? Berapa hari bulan? 11 hari bulan. Jadi hari ini kita ada satu perkongsian. Di mana masalah Avanza ini kalau kita nampak, dia dulu ini macam, dia punya magnet kadang-kadang disengage dengan engage. Kalau kita nampak dia patah. Kameramen boleh nampak ya? Kasih fokus sikit. Ini patah. Ini di sini patah. Ini pun patah. Dan ini pun patah. Jadi apabila dia patah, dia tidak boleh engage. Jadi kesimpulannya di sini, bila dia tidak boleh engage, macam mana dia nak pusing ini piston? Ya, di sini. Ini sub. Macam mana dia nak pusing ini kalau ini tidak engage? So kalau kita nampak dia ada patah di sini. Dia ada patah di sini. Jadi patahan inilah yang akan menyebabkan dia lock dengan sub di sini. Jadi kalau dia sudah patah, macam mana dia mau pusing piston? Seperti ini. Jadi sekarang ini kita ada membahas tentang apakah kepentingan flushing dan bagaimanakah flushing ini boleh memberi kadar sejuk yang lebih baik daripada kita hanya menggunakan meter sotong. Meter sotong tu yang macam Kurita punya sotong itu. Jadi Alhamdulillah kita akan membahas kebaikan dia. Ada 8 kebaikan flushing. Selain daripada kita tukar magnet kelas, kompresor kita tidak payah tukar. Oke, kita tukar magnet kelas saja. Yang ini magnet kelas dia, kalau kita tengok, kameramen boleh plus, boleh tengok sini, magnet kelas kita sudah kita nih, boleh nampak ya? Boleh nampak magnet kelas kita sudah ganti. Saya ambil laser dulu. Ya, saya ambil laser saya. Oke, kalau kita nampak, tuh kompresor magnet kelas kita sudah ganti ya. Ini magnet kelas yang baru lah. Boleh nampak? Oke, jadi kita akan membahas ini sekarang tengah flushing dan sudah oke. Jadi kita akan membahas sekarang ada 8 kebaikan flushing. 8 kebaikan flushing, di mana bila kita flushing apa kebaikan dia? Yang pertama ada 8 benda yang Ya, ada 8 kebaikan kalau sekiranya kita flushing. Yang pertama tu kalau kita nampak adalah aircon lebih sejuk ya. Sebab ketika kita flushing sistem jadi bersih, jadi aircon lebih sejuk. Itu yang pertama lah. Jadi kita kena faham tengok kenapa dia lebih sejuk. Sebab bila sistem sudah bersih dengan tekanan tinggi menggunakan mesin seperti dalam mesin ini, mesin fully auto, kita just tekan, kita hanya tengok database dan kita tengok pilih kenderaan, dan mesin ini akan akan lebih bersih lah, sebab kita akan cuci di dalam sistem piping, contohnya kondenser, valve. Nah, dalam kondenser tu dalam cooling coil itu sendiri, dan dalam valve itu sendiri pun kalau kita nampak lubang dia kecil, dia kalau dia bersih, dia akan cuci sistem dalaman lah, supaya orang bilang kompresor pun dia dapat cuci. Sebab itu kenapa dia lebih sejuk, sebab di dalam kompresor dia ada piston, dia mesti ada habuk-habuk besi, disebabkan oleh faktor minyak yang tidak pernah diganti lah. So itu yang kita maksudkan kenapa aircon lebih sejuk, sebab sistem dalaman tu bersih. Jadi itu yang kita cuba untuk sampaikan di sini. Apabila kita flushing, bahawa sistem itu akan lebih bersih, sebabkan oleh tekanan tinggi yang dihasilkan oleh mesin itu sendiri dengan cara two way, macam mesin basuh lah, kiri dan kanan. Apabila kita menggunakan mesin, dia lebih sejuk disebabkan oleh cara mesin itu sendiri bekerja, di mana dia menggunakan tekanan tinggi untuk mencuci kompresor itu sendiri.
daripada sebarang kotoran-kotoran akan dimendapkan di dalam dalam dia punya inilah dryer, dan seterusnya kita dapat mencuci secara secara cepatlah, daripada kita buka satu-satu, kita tonggeng-tonggeng dia lubang tu, dan nanti boleh menyebabkan hitam sekiranya kita tidak tukarlah minyak kompresor tu, kita biar dia akan jadi hitam. Jadi itu yang pertama yang kita akan bahas, yaitu aircon lebih sejuk disebabkan oleh mesin tu mempunyai tekanan tinggi. Yang kedua adalah masalah kompresor tu lebih tahan, sebab seperti yang dibahas tadi, kompresor ini dia menggunakan minyak. Jadi bila kita flushing, minyak kompresor lama tu akan dikeluarkan, dan dia akan lebih tahan lah. Sebab kenapa? Minyak baru akan masuk, dan kita akan nampak bahawa minyak lama tu akan dimasuk dalam ukuran yang lebih tepat lah. Minyak kompresor tu akan dimasukkan lebih tepat, dan sebab itu kenapa dia kompresor lebih tahan berbanding dengan kita tengok. Jadi kita tengok sekarang minyak yang seperti ini dalam botol ni, minyak antara minyak kompresor yang berkeladak, dan kita nampak color dia tu ada kotoran-kotoran di atas. Ini menunjukkan minyak kompresor yang kotor, dan boleh menyebabkan kompresor itu sendiri hilang daya efisien. Dan minyak dalam galen ini lah seperti ini yang bersih sepatutnya, tapi bila kita tidak pernah flushing, dia akan boleh menghasilkan hitam. Kalau kita lama-lama biar daripada warna tebu, warna daun ketung tu, dia boleh jadi hitam lah. Jadi itu yang kedua lah, kompresor lebih tahan disebabkan oleh dia tukar minyak kompresor. Itu yang kedua, dia lebih tahan sebab kita cuci, kita ganti minyak lama kepada minyak baru dengan ukuran yang tepat. Okey, sekarang ini kita kena faham bahawa kompresor ini sangat penting kita ganti minyaknya menggunakan inilah. Jadi sekarang kita sudah flushing, coba kita tengok, ini kereta kita sudah flushing, kita tengok di sebelah kanan saya ini ada tekanan gas, sebelah kiri ini kanan saya ini adalah tekanan kompresor. Ini sekarang tengah running tu, dia tengah engage to clutch. 30 bacaan dia, tengok betapa bagusnya bila tekanan tu cantik, sistem bersih dia tekanan jadi okey. Ini sekarang dia cut off lah, tunggu dia sambung lagi. Jadi kalau dia sambung lagi, dia sekarang dia sambung, kita tengok makin kecil nombor dia makin bagus. Sekarang di bawah 40, 30 cantik lah. Kalau dapat 25 lagi macam tu KD, 1 KD, here we go lagi bagus. Tapi kita dapat 30 pun cukup lumayan sudah lah, sebab disebabkan oleh baguslah. Yang ketiga ni tekanan kompresor lebih baik. Maksudnya bila kompresor tu dapat minyak yang bagus, seperti mana yang saya cakap tadi awal-awal tu, selain daripada kompresor itu lebih tahan lama sebab piston mendapat minyak yang bagus, dia juga menghasilkan tekanan yang lebih baik. Sebab kompresor yang ni mesti tekanan dia di bawah 40 PSI ataupun paling cantik 25 PSI tekanan kompresor di low pressure lah. Jadi dengan kompresor dengan tekanan yang baik inilah yang akan mempercepatkan aircon lebih sejuk lah, lebih cepat sejuk, sebab jantung kepada aircon adalah kompresor itu sendiri. Jadi kita tidak mahu nanti bila kompresor itu bermasalah, tekanan pun otomatik akan bermasalah. So yang seterusnya, yang keempat ialah nisbah gas lebih accurate. Maksudnya lebih tepat, sebab di dalam kompresor itu sendiri dia ada timbangan berbanding dengan dalam mesin itu sendiri. Kalau kita tengok dia, kita compare dengan yang manual punya, manual ni sotong punya. So kalau sotong ni dia hanya mengukur dia punya PSI saja. So dia tidak timbang berapa gram, dia hanya mengukur tekanan. Jadi tekanan ini bergantung kepada berapa banyak gas, dan ikut teori dia biasa makin banyak gas tekanan makin naik. Tapi jika kita menggunakan mesin, gas itu kita dapat nilai. Kita tengok dalam mesin ni, kita hanya pilih kereta sahaja. Contoh kita masuk ni, kita pilih kereta, kita cari kereta Toyota, okey. Kita masuk Avanza ya. Coba kita tengok Avanza. Avanza, kita akan tengok berapa nilai minyak, berapa nilai gas. Dia lebih accurate lah. Apabila gas tu lebih accurate, jadi sejuk itu lagi lebih maksimum lah. Jadi kita tengok masuk Avanza sekali lagi. Kita tengok. Okey, kita tekan. Kita tengok gas tu lebih 430 gram. Tapi kalau kita guna sotong, kita tidak dapat. Kita mengukur PSI saja dan minyak 100 ml. So accuracy dari segi timbangan tu ada. Sebab kalau kita tidak menggunakan mesin, kita tidak dapat timbang. Kita hanya bergantung harap kepada tekanan saja. Dan tekanan ini tidak semestinya gas banyak. Kalau kipas tidak jalan pun boleh juga tekanan naik. Tapi bila kita menggunakan mesin, betul-betul dia timbang menggunakan kilogram sekiranya minyak, kalau sekiranya gas, dan kalau minyak dia ml. Jadi coba kita tengok, kalau kita menggunakan manual, terpaksalah kita ambil ni 1 tong.
Kita timbang lah macam timbang sayur tu, kita ambil, kita timbang berapa gram berat sebelum dan kita tolak dengan selepas kita masuk gas. Itu nilai sebenar dia. Kalau sekiranya kita betul-betul mau timbang dia cara manual, tapi siapa yang mau timbang? Dan yang kedua, kita terpaksa gunakan database manual seperti ini. Kita akan cari Toyota seperti contoh yang inilah. Kita cari dulu Toyota. So kita cek satu-satu. Jadi kita tengok Toyota dulu, kita cari dulu Toyota. Kita tengok database-nya berapa kaminya dan juga nih. Kita tengok Avanza. Kalau kita tengok buku manual lah tanpa menggunakan mesin tu dia datang dari kilang, memang sudah ada database. Kita tengok manual, so kita dulu pakai begini, kita tengok Avanza. Dia punya gas di situ kalau kita tengok 550 gram ataupun 0.55 kg dan minyak 100. Kita tengok betulkah 550 gram 550 gram dan 130. Persoalan ni sekarang macam mana nak masukkan 550 gram? Terpaksa timbanglah pakai kilogram timbang sayur punya tu. Jadi dia agak tidak tepat. Jadi kalau kita ada mesin, kita terpaksa timbanglah. Tidak payah timbanglah. Ini kita timbang tong dia, lepas tu kita tolak berapa yang masuk dan berapa sebelum dan selepas. Itulah nilai kilogram. Jadi dari segi penggunaan mesin flush ini dia lebih tepat daripada kita mau pening-pening lagi berapa kg yang masuk di dalam. Mesin itu sendiri dia ada mesin penimbang di dalam. So kita just tengok ikut follow saja. Untuk kereta mesin ini dia fully touchscreen dan fully auto. So kita just ikut saja follow database dia. So di sini 430 gram lebih kurang lah. Lebih kurang untuk model Avanza. Dan kalau kita melihat kenapa kita cakap accurate, nah itulah maksudnya. Dan yang kelima maksudnya nisbah minyak kompresor. Seperti tadilah lebih accurate. So gas pun accurate, minyak kompresor pun lebih accurate. Jadi kalau minyak kompresor ini kita tidak perlulah ambil picagari untuk kita letak di dalam satu cawan. Kita ambil ukuran ml baru kita masukkan dalam. Nak masukkan kerja lagi, kena sedut, kena buka itu low pressure punya. Lepas tu kita masukkan cara manual. Dalam video saya dia agak kurang tepat lah. Sebab kalau kita guna mesin dia memang sudah kena setting dan tidak ada angin masuk di dalam. Kalau masuk pun dia akan berbubble seperti dalam buku file itulah kita masukkan manual. So maksudnya dia lebih accurate. So minyak lebih baik, lebih tepat lah kalau kita tengok dalam mesin ini pun dia sudah ditulis. Dan juga kalau kita tengok mesin ini pun dia ada vacuum test macam itulah, lebih memudahkan ya, lebih banding dengan lain. So yang kita itu yang kelima kah? Kelima ini sekarang yang keenam, dia juga dapat memberi kesan kepada device lain. So kita tahu bahawa di dalam kompresor, di dalam sistem aircon ni dia ada dia ada kompresor, dia ada kondenser, dia akan masuk air ke valve ke cooling coil, lepas tu return balik kompresor dan begitulah seterusnya. Apabila mesin flushing ini kita buat, maka dia akan bersihkan semua komponen tadi tanpa kita buka satu-satu. Contohnya kalau kita manual terpaksalah kita buka satu-satu untuk kita cuci. Selalunya kita servis cuci bagian luar saja, tapi bagian dalam kita lupa cuci. So bagaimana kita nak cuci kalau dia berada di dalam dashboard? Dashboard lagi tinggi kosnya, saya kena buka dashboard. Kalau gini mesin plastik tak payah, kita just sambung nipple, seperti itu kita dapat bersihkan sistem dalaman dia. So itu kebaikan dia. Jadi maksudnya bila kurang berlaku penyumbatan, kurang kotoran besi-besi walaupun dia ada dryer, tapi bila sistem itu dibersihkan, dryer kita tukar sebelum flushing, insyaAllah device lain juga ikut bersih dan secara tidak langsung umur device itu akan jangka panjang lah. Jadi jadi panjang daripada yang sepatutnya jika kita biarkan sahaja dia istilahnya kotor di dalam. Jadi mungkin boleh akan cepatnya berlaku cooling coil itu bocor barangkali selain daripada faktor usia lah. Jadi kita mau goncang-goncang lagi kalau kita guna manual, buka satu-satu ya. Kondenser pun sama kan. Kita buka, kasih keluar, buka bumper lagi. Jadi buang masa. Jadi sekarang ini bila kita ada mesin flushing, dia dapat menyelamatkan device ini daripada kotoran-kotoran yang akan melekat. Walaupun dia ada dryer bag dan juga dryer botol, tetapi benda ini pasti akan tersumbat. Jadi bila kita flushing, kita buang dulu dryer bag dengan sendirinya kita akan flushing. Dan dalam sistem ni kita tidak payah kita masukkan solvent. Kalau tidak kita goncang-goncang begini. Kalau manual kita masukkan lagi solvent, masukkan thinner, baru kita bersihkan bertembak angin. Itu kerja lagi. Tapi bila ada mesin ni semuanya device tadi dia dapat bersihkan secara cepat dan secara tepat, secara lebih efisien. Sebab tidak perlu kita buka apa-apa, kita just masuk nipple saja. Ya, jadi itu antara kebaikannya. Device lain, device ini maksudnya komponen aircon lain selain daripada kompresor itu selamat, valve pun bersih, cooling coil pun bersih, kondenser pun bersih secara dalaman dia. Automatic kompresor tadi kita bahas tadi yang di atas tadi lah, lebih tahan lah. Jadi itu kebaikan flushing yang keenam lah. Jadi yang ketujuh, servis aircon lebih cepat lah. Ini yang lebih cepat. Sebab kalau kita tidak flushing, kita menggunakan flushing manual memang buang masalah, kena buka pipe satu-satu. Kalau macam ini, kalau kita tengok di screen ini, kita hanya flushing berapa minit saja, setengah
flushing tu dia vacuum flushing tu dalam berapa minit, 30 minit, dan juga kita tengok 3 minit test leak dan vacuum 5 minit. Ni begitu juga yang lain-lain tu lah. Jadi kalau kita tengok dia punya data-data ni, kita tidak payah pening. Jadi dia lebih cepat. Jadi kebaikan flushing ni lebih cepat, lebih tepat dan lebih mudah. So tak perlu kita buang masa, kita boleh buat kerja lain. Yang paling penting tu dia lebih cepat lah, 30 minit sahaja. Kalau kita buka itu kondenser pun mana ada 30 minit cuci di luar untuk bersihkan. Dan kita boleh set berapa minit kita nak. Tapi standard 30 minit lah. Standard 30 minit kita boleh ubah berapa pun. Jadi menggunakan mesin flushing inilah dia boleh menjimatkan masa customer, boleh menjimatkan kita punya masa sebagai pengusaha bengkel lah, kita dapat buat kerja lain. Jadi itu dapat menjimatkan masa customer dan juga masa kita untuk mengurus kereta-kereta lain dengan menggunakan sistem flushing automatic, fully automatic seperti tadi itu. Dia lebih cepat lah berbanding dengan kita manual membuka lagi satu-satu, itu kerja lagi. Jadi bila kita ada mesin ni, dia mempercepatkan kerja dan lebih efisien, dan juga mungkin boleh lebih memudahkan customer lah daripada menunggu lama. Jadi itu yang ketujuh lah. Jadi seperti yang saya jelaskan tadi, apa namanya penting kita mau bagi tahu. Saya akan ulang balik pasal device nombor 6 tadi, saya lupa bagi tahu bahawa bila dalaman tu kotor, apa yang jadi terutama bagian valve di dalam tu ada spring. Sebab valve ini fungsinya adalah memberi daya semburan yang lebih halus. Tapi kalau kita nampak spring dalam kalau kotor, sekiranya walaupun dia ada dryer, tetap dia akan tembus sekiranya kita tidak pernah flushing, sebab ya daya tapis tu dia akan berkurang apabila terlampau kotor. Jadi dia akan hantam itu nozzle valve tu, expansion valve tu, di dalam tu ada spring, jadi daya semburan tidak cantik, menyebabkan lambatnya berlaku kondensasi ais dan sejuk akan jadi lambat lah. Ataupun kalau tidak pun boleh jadi juga tidak dapat lalu itu gas dan menyebabkan penyumbatan dan mungkin boleh kompresor sejuk. Bila sejuk memang ada masalah lah. So kita akan yang terakhir adalah test leak ya. Kalau kita tengok test leak manual, kita tengok yang kita selama ini guna, apa kebaikannya yang manual dengan auto. Kalau auto dia gunakan mesin ni automatic 5 minit saja kita boleh test leak. Tapi kalau kita guna manual, kita guna pump ni, ini pump manual, ini boleh juga untuk kita peringkat awalan, tetapi bila kita guna flushing jimat masa. So dengan mesin flushing ini kita dapat detect kebocoran, dalam masa yang sama juga kita boleh vacuum, dalam masa yang sama juga kita boleh test leak secara pump ataupun secara vacuum. Tetapi kalau kita guna pump yang manual pun boleh juga, cuma dia mengambil masa yang panjang lah. Kita kena masukkan nipple dia, kita masukkan lagi tu hose, pindahkan sebelah, pergi vacuum, sebelah tu sedut, sebelah lagi tu nanti ini kita masuk gas. So banyak kerja lah. So itu kebaikan flushing ini adalah kita dapat cek kebocoran tu dengan cepat dan tepat. Dengan cara mesin ni dia akan keluar di situ macam di receipt ni dia ada tulis pas lah dia punya leak tu. Kita tengok kebocoran tu pas tu maksudnya lulus lah, tiada kebocoran lah. Kalau kita nampak sini dia ada data di mana dia print lah. So kita hanya tengok dia punya data di dalam screen setelah berlaku flushing lah. Macam ini kita sudah flushing dan okey lah. Jadi apa yang penting dia akan keluarkan data, di mana data-data inilah yang penting untuk kita semak balik dan kita boleh bagi tunjuk dengan customer bahawa flushing ini kita sudah buat dan selesai. Dan seterusnya yang paling penting yang kita kena faham adalah dalam mesin ini kita tengok dia punya minyak setelah ni, kita tengok apa yang terjadi dengan Avanza ni. Kalau ikut betul-betul dia adalah 100 ml, tapi apa yang terjadi setelah kita flushing, dia punya tidak sampai 50 ml lah. Tak tahu kameraman boleh rapat sikit lah, boleh tengok sikit. Tengok di atas tu 150, bawah tu 50 sekali. Dia di bawah 50. Jadi maknanya kalau kompresor tidak cukup minyak, dia boleh jam itu kompresor dan dia boleh menghitamkan sistem yang lain. So sekarang dia 40 saja. Di manakah hilangnya 60 ml ataupun 70 ml lebih kurang lah. Sekarang kalau kita tengok 100 ml tapi yang keluar hanya 40. Pergi manakah hilangnya 60 ml tu? Kira benda ini dibiarkan boleh menyebabkan kompresor itu kehilangan daya lincir dan seterusnya kompresor boleh jam. Jadi itu sebabnya kenapa kita perlu flushing, iaitu untuk mengeluarkan minyak. Adakah minyak itu benar-benar cukup atau tidak? Kita tengok hasil selepas kita flushing, ternyata dia banyak kehilangan minyak sebanyak 60 ml. Minyak tidak cukup dalam kompresor. Ini sahaja yang keluar seperti mana di dalam botol ni. Kita tengok 100 ml, di bawah daripada 50 ml tu hasilnya. So memang kompresor ni tinggal menunggu saat saja untuk dia jam lah sebab kekurangan minyak kompresor di dalam. Yang sepatutnya kalau ia pun dia boleh keluar 90 ml paling teruk lah. Ini 40 ml, hilang 60 ml. Kemana hilang Allahu alam. Jadi itulah yang menjadi kerisauan kita apabila kita tidak flushing, mungkin kompresor boleh jam. Coba tengok fokus betul-betul.
40 kah berapa itu, 30 lebih kurang gitulah. Jadi itulah yang antara persoalan yang menjadi masalah kepada kita yang pengguna, mungkin kita tidak tahu. Jadi bila ada flashing ini kita tahu, oh, minyak yang ada dalam kompresor sepatutnya 100 tapi keluar 40 saja. Dan warna colornya pun kita nampak, macam ini minyak yang kita pakai pun minyak yang bagus, yang Sanden punya ataupun ND10 ataupun ND8, tengok spek lah. Jadi kalau kita tengok kompresor dia pun cantik di bawah 40. Sekarang dia cut off . Tengok ni dia jarum dia tu, kita tengok dia ni sekarang dia jalan, dia tidak boleh limpas daripada 250. Sekarang ni 220 lebih kurang. Kompresor dekat 30, betul? Jadi cantiklah tekanan dia. Jadi apa yang menjadi persoalan paling penting, kita cakap banyak pun ada, kita tengok hasilnya. Adakah dia sejuk? Kita tengok kabus-kabus di luar tu, ya, dia punya hasil memang memberangsangkan lah. Kita tengok dia sejuk, dia berkabus, walaupun di tempat saya workshop saya yang kedua ni dia tiada bumbung, tiada sealing, panas betul. Dia tidak sama dalam mesra. Tu dia memang dia sejuk berkabus. So kita akan masuk ke dalam, mungkin kameramen boleh masuk ke dalam, tengok berapakah bacaan termometer suhu yang dalam secara digital ataupun analog. So kita masuk dalam, kita akan tengok bahawa suhu dia mencecah 6 ataupun lebih kurang 6 darjah Celsius, kundasan pun 11. Kalau kita tengok 6, ini kameramen tidak berapa lurus dia gambar, kita tengok dia ini sekarang tengah cut off. Tengah cut off, tunggu dia link balik, kita tengok di digital dia lebih tepat. Ni digital 6.3 darjah Celsius. Itu tadi analog 6.3, dan ini merupakan sejuk yang baik, sebab dia datang pun dalam 15 ataupun 20 darjah Celsius. Maknanya memang panas lah, berpeluh juga belakang. Jadi ini antara bukti bahawa bila kita flashing, hasilnya memang maksimum sejuk dia. Jadi kalau kita tengok di sini, ya, yang lebih tepat tu adalah digital, dan cara kamera mungkin dia tidak kasih lurus lagi, kita kasih nampak. Okey, kita nampak kasih lurus. Ini cara dia di 5 lah, bedakan dia 5, di sini 6 poin lebih. So lebih kurang 6 lah kalau tengok analog ni 6. Ya, jadi ini antara perbezaan dia 6.8 dari Celsius, ini tengah cut off. So bila boleh dikatakan dia sejuk lah. Boleh dikatakan dia sejuk kalau kita nampak. Jadi insyaAllah itulah kebaikan dia, kita flashing, dan kebaikannya kita memastikan 50,000 tu kita flashing satu kali lah. Untuk memastikan 8 kebaikan flashing itu tadi kita dapat sebagai pengguna kereta yang mungkin tidak tahu ataupun tiada orang beritahu. Jadi itulah antara kebaikan di 8 kebaikan yang mana kita perlu tahu. Ya, pentingnya kita flashing untuk menjaga jangka hayat kompresor. Dan masalah kereta ini hanyalah magnet saja, kita tengok magnet dia patah, dan sebelum itu kita cadangkan customer juga untuk kita flashing satu kali untuk memastikan kesejukan itu maksima. Jadi mesin flashing ini sangat penting untuk menjaga supaya sistem aircon kita ini lebih panjang umurnya. So kalau dia rosak memang mahal beribu-ribu. Jadi itu sajalah setakat peringkat awalan kita untuk kita menjaga, pentingnya kita menjaga flashing, itu ada 8. Ada 8 kebaikan flashing itu sendiri. Jadi itulah antara benda yang kita perlu alert sebagai pengguna kenderaan, supaya kita jangan memandang enteng tentang flashing ini. Jadi seperti mana saya cakap awal tadi, flashing ini dia paling penting kita tengok tukar itu dryer lah sebelum kita flashing, untuk makluman lah ya. Kita ganti dryer supaya bila dia pump dia tekan tekanan tinggi itu tidak koyak itu dryer bag. Dalam dryer bag itu ada biji-biji. Jadi mesin ini mempunyai tekanan tinggi. Jadi kalau dryer bag itu sudah lama kita tidak tukar, dia boleh koyak, dan biji-biji itu boleh menyumbatkan kondenser maupun valve di dalam valve dalam sistem aircon itu sendiri. Valve dengan cooling coil itu bersambung. Biasanya bersambung, dan biji-biji tadi boleh menjadi penyumbat sebab disebabkan oleh dryer yang sudah lusuh ataupun kain dia itu dryer bag itu sudah koyak. So sebab itu sebelum kita flashing mesti tukar ni dia punya dryer bag. Dan begitu juga Avanza ini, alhamdulillah Avanza ini kita tukar magnet kelas, dan kita kongsi bagaimanakah kelebihan flashing itu sendiri. Semoga kita pengguna-pengguna kenderaan maupun kereta lain, tak semestinya Avanza, dia lebih maksima dan aircon lebih panjang umurnya, dan kita pun dapat hasil yang bagus. Jadi itulah perkara paling penting, kita menggunakan mesin flashing sama ada fully ataupun semi auto ataupun fully auto, tidak kisah, yang penting kita flashing setiap 50,000 sekali kita flashing, ataupun setiap 5 tahun sekali kita flashing, ya. Yang mana sampai dululah. Kalau sampai dulu 50,000, oke, itu saja, sekian, terima kasih. Assalamualaikum.